Муьлхарг? Хи? Ага. ХӀинца бен шайн забяж яц. Кожаный болезнь, любой кожаный болезнь. ХӀокху дӀадоккхура. ХӀинца вай нохчашца и шаллаш дуй? Вот цхьаммо боху, Москвара хьавеана, зудчун жёлчный пузырь, ой, ту операция, жёлчный пузырь тӀулгаш долуш дац? И шаллаш милин, милин, йо, тхьехьанчу цхьа тӀулг бац бара. Ма ду, а? Цунах тӀехь шовданаш деттало хир ма ду. Вай нохчашна, дерса вай гӀоппале, ту дона. Уста. Вахлур вуй? Лави, ма дукха ду хӀорш, да? Компот, варенье, лаьтта Ӏуьлкху шорта. ХӀинца хьан мел гуш деш, элам чу сукъ дуй? Дукха ду, машаалла. Машаалла, элам чара. Догу, догу вайн. Дезгаш ду шорта. Баьсса дуьххьара догӀуш догӀу дукхара. Вайн иштта шийла ма яц, вайн догӀу догӀуш шийла ца хуьлу вайн. Аьхка ма хаза хир дара кхуза. Хьоза яжа мел чӀогӀа дика. ХӀокху хин хӀун цӀе ю? ХӀа, хӀара ду дуй? Хаза са дӀаийла кхузам. Не, дехьа валур ма вац хӀун. ХӀара цхьа юкъ егана, лаьннаш дӀадоьдуш санна хӀунда хета цо? А, лаьннаш цу ара хилча тӀаккха. Ду? Иса ма вузи хӀокху. Ай, мел хаза ду хьажа. Подснежникаш, да? Жим хьавер, цигахь подснежникаш, да? Мел хаза ду. И меттачу дисчи ма дай, эцчу дисчи. Куртка шина.